Паян Шуршӑлти космонавтика музейӗ хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Андриян Николаев летчик-космонавт ячӗпе хисепленекен комплекс 45 ҫул тултарчӗ. Ҫак вӑхӑт талккӑшӗнче вӑл пысӑках мар шкул музейӗнчен космонавтика ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштаракан мухтавлӑ мемориал пулса тӑнӑ. Андриян Николаев Ҫӑлтӑрсен хулинче пурӑнса ӗҫленӗ пулин те тӑван килне чунтан юратнӑ. Ҫавӑнпа та кунта час-часах килсе ҫӳреме тӑрӑшнӑ. Ҫак самантсене сӑнланӑ ӳкерчӗксем тата космонавт хӑй парнеленӗ япаласем музейри чи хаклӑ экспонатсем. 2000-мӗш ҫулта шкулти пӳлӗм тулса кайнипе музее ҫӗнӗ ҫурт панӑ. Паян мемориал комплексне Николаевсен ҫемйи пурӑннӑ ҫурт, космонавтсен аллейи тата музее килекенсем лартса хӑварнӑ йывӑҫсен паркӗ, часовой тата 5 залран тӑракан космонавтика музейӗ кӗрет. Совет Союзӗн икӗ хут геройӗн мухтавлӑ ентешӗмӗрӗн Андриян Николаев космонавтӑн тӑван ҫӗрне пур континент ҫыннисем те килсе курнӑ. Ҫур ӗмӗре яхӑн вӑхӑтра кунта пурӗ 2 миллион ытла хӑнана йышӑннӑ. Ҫав шутра 70 летчик-космонавт.